Supreme Court ni justice sakmani collegium no tuye talnei tal tham sikang no hapangte kerong ni naikul mungrok no tuye kok banglai mani tabuk te sha haino hai kok banglai mani nuksakha kaisa kwtal raida tubunani naitongkha kendro ni bwkhakte a raida kuplai engkhe Hakotor ni kusuk thaini officer rok tisok jakna bagai te kok banglai galak sangrong salo haste sabha ni chongmari commission tebo kwbangma commissioner bill 2023 bisini phologwi rikha kendro ni bwkhakte a bill ni kahai chongmari commissioner tebo commissioner ni mung recommendation khlainai mantri pokhrokni naikul mungo kaisa panel a recommendation no tino hani kashko borokno tisok jaknai o bisini laithane march talono Supreme Court ni bwkhakte saklai jakmani chongmari commissioner rokno tisok jana bagai recommendation khlainai kaisa panel a panel mantri pokro gebungnai bodoni ojama no karibo Bharat ni chief justice no tonani nangnai kendro ni bwkhakte o Kwtal raida kuplai engkhe Supreme Court ni agwasimung mungsabo samongo nanglak o Kwtal panel o kaiba mung rwjak bilo tebo saklai jakha a Kwtal bill engkha Supreme Court te kendro ni bisingo kok banglainai phia Kwtal justice tisok jaknaya aro daily service bill bo tongnai constitution ni kahai kerong ni naikul mung kendro te Supreme Court o kwbangma pati mungno tino kok banglaimani bo klaikha bio report kok khorang